Rhan 2 o Pokemon Coch. Mae Stephen gyda ni. Stephen? Dyna fe. Shwmai am y tro Am y tro cyntaf heddiw, rhaid, oedd hwnna'n bwysig. Fi'n credu oedd cyffro, dad focsio y mwg yma, wedi just tipio pawb dros yr edge. Felly, Wow. so, o'n i'n mynd I ddangos chi'n gyflym, heb y filter green screen. Ga fi cymryd hwn off, sy'n ni'n trio bod yn clyfar, falle'n rhy glyfar. Edrych ar hwn. Am fwg. Am fwg. Hey? Am fwg. So, yeah. Dyna ni. Just... heb... chi'n gallu cael hwn. Mae yn mwg awesome. A mae fe'n... Mae'r ansawdd o'r safon ucha. So, yeah. Na I ddim chwarae o gwmpas gormod gyda'r focus. Mae'r print yn edrych yn hyfryd. OK, fine, na I wneud zoom in, manual zoom edrych. Edrych ar hwnna, Owain. Sorry, mae'r golau'n rhy llachar, ond... Ti'n gweld e? Oh, yeah. Oh, baby. Mwg am fwg. OK, sorry, fi angen rhoi'r filter nôl mlaen nawr. So, bydden ni yn mynd nôl I Pokemon, ond oedd rhaid dangos chi hwnna achos dyna yw'r diweddaraf cyffroes sy'n digwydd yn bywydau. Prynu mwg yn chwarae. Okay? Felly, right. Cool. Mae Owain yn hoffi'r mwg. Good. Sifain. Okay. So, fel nes I... Mae Myrddin yn cadw mlaen gyda'i daith. Fi'n mynd I cael yr sign... Settings... Audio... Dyna ni. Dyna ni. Nawr ni'n ennill. Okay, no. O na, ddim hwn. Oh, sorry. Nath yna ddim digwydd. Fi ddim eisiau chwarae Super Turricane 2. Stephen, ti dal yna? So, yeah. Rhan 2. Pokemon Coch. Mae Myrddin wedi dechrau taith. Mae fe wedi mynd i'r goedwig. Pasio'r coedwig a ni ar fi'n cyrraedd y tref nesa. Ni'n chwarae hwn ar y Super Game Boy. Mae gyda ni mwg. Felly ni'n barod I ddechrau. Gyd fi angen neud nawr yw llenwi fe gyda te neu rhywbeth blasus. Nice. Felly, yeah, croeso I stream a... Beth yeah, ni'n cario ymlaen. Right, beth o'n i'n trio wneud fanna oedd cael y sŵn I dod a wedyn mynd mas. Ond nes I gwasgu'r botwm anghywir. Dyna ni. Right, cartridge audio volume. Os fi'n troi hwnna lawr tipyn bach. Sut mae'r sain yn swnio... pawb? Sut mae'r lefelau sain? Lefelau sain. Ydy'r audio... Stephen, ti eisiau siarad am ychydig jyst I gallu gael teimlad o'r lefel sain? Oh, yeah. Stephen Turner. Wel, os ydych chi eisiau fi I canu'r anthem Pokemon. Yeah. Please. Mae Owain di dweud angen ti cymryd sip o dŵr nawr. Yeah, gwir. Okay. Right, fi jyst eisiau chwarae nawr. Cancel. Confirm.
Ti'n gallu clywed hwnna ddo, wyt ti? Sorry pawb, O, dyma ni. Yey, mae'r sain yn gweithio. Okay. Diolch Kieran am just cadarnhau bod lefel sain yn iawn. Right. Smooth. Llyfn. Llyfn iawn heddiw. Syth mewn i fe. Myrddin 4. Wyt ti gyda'ch rester o... Mae gen i'r rester o Pokemon Good. Cymraeg. Gyda'n barod, neidio mewn. Right, Dark Official. Rydw wedi redeem fel 3 o nhw yn y stream diwethaf i weld beth fydd yn digwydd oherwydd pob 10-ish munud rydych yn cael 100 XD. So mae Kieran di talu 100 pwynt i ti cael sip o ddŵr o'r fwg newydd. Okay. Ife? Wel, mae rhaid i ti... Wel, mae'n dweud redeemed hydrate 100. Redeemed hydrate. Ond ydy hydrate yn rhywbeth gwahanol? Fi ddim yn siŵr. Kieran, Owain, please cadarnhau beth mae'n meddwl. Oh, mae'r tiwn wedi newid. Psst, wyddo ti be? Dwi'n ei wneud. Ydw wir, mae'n waith caled. Na, dal ni dwi na. Dwi'n chwistrellu i wrth yrru Pokemon o fy ngarddi. Wel. Rwy'n meddwl mae syniad yw fod y stream angen yfed dŵr pryd mae rhywun yn redeemo hwnna, ond yn anffodus does dim alert. Gael dŵr? Gallai mynd i nôl dŵr os dyna yw'r gêm, a fi'n hapus i chwarae gyda unrhyw random thing fel yna. Dwi'n gêm. A hefyd, mae fe'n gwneud pwynt bod ni wedi cael y mwg, so hapus iawn. Ti eisiau gweld y hen fwg? Cute iawn hefyd. A nawr, y mwg newydd. Sorry, ni yn chwarae gemau ar y stream yma, nid jyst siarad am mugs. Ond, na i'n mynd i nôl dŵr nawr. Stephen, siarad gyda pawb, please. Okay, right. Mo'n rhybydd pawb, dwi'n mynd i canu nawr. Mae gen i'r geiriau Cymraeg i thema Pokemon. Ble yma? Right. Dyma ni te. Nôl yn y gêm. Right. Bant yn ni Myrddin. Stephen? Mae fideo fi ti Okay. Mae hwnna'n ffain. Just bod ni, achos o'n i'n gallu clywed fi ar fideo ti fan'na, so oedd hwnna bach yn weird. Fi trio newid. So be ni'n mynd am? Ni yn y siop nawr. Wel, nes anghofio, dyn ni methu newid llysenwa'r Pokemon. Llysen? So bydd rhaid i ni... Pam? Nicknames. Hewyd yn y gêm cyntaf, roedd am rhyw reswm. Bydd rhaid mynd i'r name swapper. A mae fe tua diwedd y gêm. O na, ond os byddwn ni'n gallu cael gafel ar y cod greiddio, bydd modd i ni newid nhw. So, fi'n siŵr nawn ni sort of it. So, be ni'n edrych... Y fersiwn ma. Bydd rhaid just rhoi ffigenwau mewn. O rai ni'n dal. So, Oes unrhyw beth diddorol? Awakening, Burn Heal. Gallwn ni gael un o... neu 2 o bob un. Pam lai? Okay, Burn.
Ydy ni antidote fi'n credu. Awakening yw'r thing arall. Dyna ni. Oh, fantastic. Ond y thing yw, ti'n gwybod, just roi e yn y chat, just yn un ran. O ie, mae'n edrych yn dodgy nawr. Pam? Na, mae'n just edrych fel block Na, ond o beth text. os, ie, dyna'r pwynt. So, beth os fi a ti yn canu fe gyda'n gilydd? Achos mae llais dyfnach da ti, so bydd e'n diddorol i gwrando. Dwi'n gobeithio mae'n sganio. Sganio? Karaoke. Karaoke. Karajoke. Karajoke dy Stephen. Ydy, Owain, ydy wedi stopio lagio nawr? Na, ddim lag, o ran yr actual stream. Beth na fi? Dywedir y daith y Cleferi o'r llead. Dangoson nhw ar ôl i loerfan syrthio ar fynydd llead. Ww. Wyt ti'n bell iawn oddi wrth wynebu Brock eto. Mae Brock, right, yn un o'r cymeriadau yma achos oedran nhw, dim son nhw really yn ffansio pobl neu meddwl am pethau fel yna, ond mae Brock yw'r cymeriad sy'n obsessed gyda merched y pethau sydd yn... O na, nes I ddim mynd i'r gwella. I'r pocket sputty. Ydw I jyst yn... Ie, maen nhw'n mynd I marw anyway, just... Ffordd gyflym. O na, ydy hwnna'n mynd I wneud... O na. Bydd e'n mynd â fi'r poker sputty agosaf? Neu ydy e'n mynd I mynd â fi holl ffordd nôl? Dwi'n methu cofio o'r... Just goffin. Ie, na I troi'r volume y game right off pan ti'n canu'r theme tune yna. O na. Stephen. Dyna ni. Nôl â ni. Ydy hwnna'n yr un... O na! A reswm yw, nes I ddim mynd mewn i'r poki ysbyty yna. O, ti dal heb gwneud e. Hwna'n rhwystredig. O, 1 munud? Na, o'n I yn y lle cywir, o'n I? O ie, na, mae rhaid fi mynd ffordd. So fi'n mynd i'r trwy coedwig. Ond ti dal heb... Ie, mae fe'n automatic. O, dwi'n methu gofio. Coedwig... Ti'n cofio enw'r coedwig yma? Na, dwi ddim. Viridian Forest. Siwmai Jacob. Just chwarae bach o Pokemon coch. Viridian. Wel, os ni'n esblygu Syniad da. Weedle. Pa un yw'r mwyaf gwan... O, Gracwn Lindot yn ddim yn neud yn rhy dda. A mae'n esblygu. So os fi'n neud yn siŵr I mynd trwy'r glaswellt yma. Mae'n ffynnu, pryd chi eisiau just mynd yn gyflym, maen nhw wastad yn stopio ti. Chi'n bwmpo mewn I Pokemon arall, ond pryd chi eisiau ffeindio Pokemon, fi jyst yn mynd trwy nhw gyd edrych. No way.
Hwna nuts. Fi erioed wedi cerdded trwy coed Viridian heb bwmp mewn i un Pokemon. Hwna'n... Fel speedrunner. Os ni'n ceisio mynd nôl i'r coedwig, ceisio dal Pikachu. Ie. Ie, gallen ni. Gallen ni Just wneud hynny. Ti eisiau mynd yn wneud hynny? Ond fi'n teimlo mae rhaid i fi mynd i'r Poké Centre yma, so os fi'n colli to, bydd e'n mynd â ni fan hyn yn lle holl ffordd i'r dechrau. Na, Jacob, wnaethon ni... mae Jacob yn gofyn os wnaethon ni cyfieithu. Nath Stephen Rule cyfieithu hwn. Nid Stephen Turner sydd ar audio fan hyn, ond mae Stephen wedi mynd trwy a cyfieithu'r holl Pokemon, enwa'r Pokemon, ond naeth Stephen Rule cyfieithu'r gêm ei hun. Felly, mae fe'n mynd i wneud fel... Ni'n mynd i wneud cyfweliad neu fideo cyfweliad gyda fe dydd Gwener 1 felly bydd hwnna'n diddorol i gweld gofyn y cwestiynau am sut daeth e i cyfieithu'r gêm a mae'n person mor ddiddorol. Fi'n credu bydd e'n gret i just cael sgwrs gyda fe, really. So, awn ni nôl i chwilio am Pikachu. Ac yn y glaswell tu ôl i ti, bydd na Rattatas a Skithy. Wel, gwell i fi ymlydd a gwell, just cynyddu lefel Lindwt. Mae'n cofio, mae'n posib i Lindwt cael ei wenwino. Right, okay. Ond nid Weedle. Cofiwch hynny. Cyngor o pwcyfeistr. Cyngor. Andro, ti'n iawn. Ar ôl i ti dweud e. Ydy fi antidote. Ond mae'n risg yn dweud. Cyfnewid yn... No. Mae Gracoon yn gwastraff amser. Weedle. Wy'n gallu cael gwared o Gracoon. Be ti'n neud? Weedle. A ti, Weedle. Weedle. Tro dros yr i... Wel, bydd Weedle yn esblygu lefel nesa. A wedyn gallwn ni cael gwared o'r un arall. O'r Gracoon. So swapio... actually, gallai just swapio fe ar ôl i fe dod o hyd i'r fe. Na'i wneud hynny. Bydd e'n gret i gael Pikachu o'r dechrau. Wel, os o'n i chwarae fersiwn melyn... fi'n gwybod. A mae fe'n dilyn ti yn yr actual, fel, wrth ochr ti sy'n cute. Os ti'n just aros bwys yr allanfa, wedyn bydd i gallu mynd nôl i'r Pokemon Centre yn gyflymach. Wel, dwi'n credu dylen ni canu y thema Pokemon wrth edrych am Pikachu. Go on te. Sorry, mae gen i'r corona. Stephen. Na, dwi'n So, ti'n gallu gweld y geiriau, Morgan? Mae rhaid i fi troi'r aswn y game off just am eiliad achos mae hyn yn werth wneud. Barod? Go on then. Eisiau bod y gorau holl. Come on, ti ddim yn just... O'n i'n meddwl nes i just stopio fyna a gadael fi gan i'r gweddill. Go on, dechrau eto. Eisiau bod Dwi eisiau bod y gorau ac unrhyw unrhyw erioed. I ei dal yw fy nod, fy reswm bod. Byddai'n teithio hyd a pedwar ban y byd. Dysgu Pokemon i ddeall y pŵer ym mhob un.
Pokemon. Pokemon. Rhaid pobi. Mae rhaid al pob un. Dwi'n mynd i'n gweithio. Ti a fi. Mae'n ti a Rwy'n dy garu di. rwy'n i Pokemon. Ti yw fy hoff Ti ffrind. yw fy hoff Byd ffrind. mae rhaid am ddiff. Mewn byd mae amddiffyn. Ti just cario ymlaen. Fi Mae- yn cefnogi ti. Go on. Mae rhaid dal pob un, calon mor bir, ac ein dewr derw'r gwir. Dysga fi na'i dysgu ti, Pokemon. Mae rhaid dal pob Wrth. un. Mae rhaid al pob un. Nice. Dyrydyd. Da iawn. Wel, Ne- wnaethon ni gael Nice. tro arni anyway, so... Yeah. Oh na, nes i ddim swapio. Oh, amateur hour. Gracwn Weedle. Ti'n iawn, dyw e ddim yn gêm chi'n gallu rithro trwy yn really gyflym, achos mae rhaid i chi lefel o lan eich Pokemon. Yn y cenedlaeth cyntaf. Felly mae Gwenwyn yn curo Pryfyn. Right. Dyna pam mae'n andros o effeithlon. Ond dwi ddim ar ôl y cenedlaeth Right. cyntaf. A felly dwi'n anghofio beth sy'n curo be. Okay. Right, checking one. O. Edrych ar lein. O, fi allu gweld pale fan'na. Gwell ni gael hwnna, dy beth. Siwmai, Josh! Na, pai phoeni, o'n i bach yn hwyr hefyd. Gafon ni bach o... Actually, na, gafon ni ddim problemau technegol, o'n i just... Yeah. Na, fi'n gwybod bod Kieran yn dweud, neb dweud i Morgan am Pokemon speedruns. Fi'n gwybod ma' 'na Pokemon speedruns, ond... Ie, yn amlwg, so ni'n neud hwnna fan hyn. A... Ie. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Rhaid bod chi, heb y thing boost neu turbo yna, rhaid bod chi really yn clicio ar y botymau'n gyflym iawn i wneud hynny. Digon teg, Kieran. Lle mae'r pêl yna? Dwi'n siŵr nes i weld pêl. A dyna fe. Potion. O, diolch Kieran am y cynigion y cyfieithiadau yna. Nes i ddysgu gan Kieran, a achos wnaeth e edrych ar cysgliad, nes i ddim taw battering ram yw hwrdd beiriant. Dyna gair y dydd, hwrdd beiriant. So yeah. Hwrdd beiriant. Hwrdd. Hwrdd. Oi, Pidgey. Sgen ni ddim Pidgey. Skithy. Right, banta ni te. Master Ball. So ni'n chwarae o gwmpas fan hyn. Does dim esgus gyda ni, really. Dylen ni gallu curo y gêm yma'n gyflymach gan bod ni wedi defnyddio'r hack o'r Master Balls, ond yeah. Right. Hawdd ffeidio mewn coedwigoedd, mae'n fflapio'i adain ar lefel daear i taflu tywod ar eraill. Ydyn. Right. So, sut wyt ti'n syllafu? Sgy i bedol ta... Ie, ysga. Si. Okay. Ie. Skiffy. Credu, nawn ni ffeindio Rattata, a wedyn symud ymlaen.
Dim Pikachu? Oh, na, dim Pikachu. Dim Pikachu. O, mae yna cwestiwn dda. Kieran di gofyn, ydych chi'n mynd i wneud catch 'em all neu just chwarae'r gêm? Wel, Wel, dal pob un posib er mwyn dangos yr enwau Cymraeg. hwnna'n syniad da. O, pam nes i trio bwrw fe? Hwnna'n silly, achos mae dy fi sapodd yr hadyn enemy pigeon. Right. 9 munud, mae dy fi'n... fi just ddim yn ganolbwyntio. Oh my gosh. Oh, cyffroes. Mae Clustog. OK, heddiw, i rhain chi sydd ddim wedi bod yma'n gynnar, gafon ni mwg, OK? So dyle episod yma just cael ei yfwg achos fi mor obsessed. So, dyma'r mwg yn chwarae. Naeth e cyrraedd ddoe, a naeth Owain prynu Clustog yn chwarae yr un diwrnod, a oedd e'n gutted achos oedd un fe ddim wedi cyrraedd, a mae newydd roi yn y chat nawr mae Clustog wedi cyrraedd. So, dydd Iau, nos Iau, ni'n gobeithio gorffen cyfres A Way Out gyda Owain. O'n i'n credu o'n i wedi gorffen e, ond apparently o'n i yn y gwely, naeth Owain gorffen y stream, oedd Raig wedi dod a oedd fi'n mynd. So, oedd Owain yn dal i chwarae, achos mae game A Way Out yn 2 chwaraewr co-op, oedd e'n methu cario ymlaen achos o'n i wedi mynd. So oedd e'n stuck fan a meddwl, OK, so nawn ni dechrau. Fi'n gwybod mae Morgan really eisiau gorffen ar rhyw bryd, a ni fel, so o'n i'n gwylio fe yn y gwely just ar ffôn fi, meddwl, damn. So o'n i'n methu set fe gyd lan eto, so dydd Iau, i'n ni gorffen cyfres A Way Out. Sorry Owain am wneud hynna i ti. Oh god. So, yeah. So, gobeithio bydd Owain yn gallu mynd ar camera a dangos y Clustog, a gallwn ni cael proper merch off. Mae'n odd, achos mae'r thing sy'n fflachio fyny, siop nwyddau yn Saesneg, fel thing byr o nwyddau, yw merch. Wel, ti'n rhoi hwnna lan a pobl yn deall Cymraeg, mae'n dweud merch. So, so ni'n gwerthu, so ni'n neud unrhyw beth amheus. Mae fe merch yw nwyddau. So, yeah. Siop merch. So pan mae fe'n popio fyny ar y sgrin nesaf, na i trio tynnu sylwyd fe. Wel, os ni'n cadw'r sgrithi na, wedyn ni'n gallu cael weithio yn y gêm, mae pobl yn casgu living Pokédex. Bydd un o pob un gyda'r... Eisiau fi roi sgithi 2? Felly bydd rhaid... Na, bydd rhaid dal 3 Pidgeys, a wedyn cadw un, wedyn esblygu un, wedyn esblygu'r un arall. Ie, no pwynt yw, am y ffug enw, ti eisiau fi roi sgithi 2? Beth oedd... Does ddim rifau. Scathy. Sgithi, Scathy. Scathy. Pidgeot. Okay, fair enough. Na i ddim cwestiynu. A wedyn... Fe. Wedyn esblyga Scathy. Oh, Ratata. Hooray. Oh, Ratata. Ratata. Very Master Ball. Cyffroes. Does dim profiad am ddal Pokemon yn y gemau cyntaf. O le yn y rai nawr, ti'n cael profiad am ddal. Brathu unrhyw beth wrth ymosod, bychan ond cyflym, iawn. Mae i weld yn aml mewn sawl lle. Wyt ti eisiau rhoi ffug enw i Ratata? Stephen? Be ti'n galw Ratata? O, mae di mynd.
Falle mae'r wen chwarae fan ni, sy'n siŵr. Raticate. Beth yw Ratata? Mae'n just Ratata, mae'n gweithio. Just gadael e fel mae e. Okay. Ie. Ond Ratafael yw Raticate. Digon teg, so Ratata yn Ratata. Right, so mae dyn ni nawr. Ie, llawn. Fi teimlo, so fe quite digon cryf I brwydro eto, ddo. Ti'n gallu taflu'r gracwn? Ie, mae nhw'n gwastraff. Mae nhw'n cysgu neu di brifo, ond I beth yn sicr. Wrth dyfu mae Pokemon yn dysgu technegau newydd, ond rai dysgu eraill fel hyfforddwr. Na bach o Yoda fyna. O'n I jyst yn meddwl ein am thing clustog ti. Falle bydd hwnna'n dda pam ni'n mynd nôl a dydd Sadwrn ni'n mynd I wneud stream holl gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg o'n nhw. So gall ti cuddio tu ôl i'r clustog wrth chwarae peidiwch cnocio dwywaith. Nawr mae dy ti clustog. Okay, beth sy'n hyn? Taw neu dron. Mae Pokemon yn deithrin, felly mae'n anodd rheoli. Deithrin y dyn ti'n cael drwy gyfnewid. Dwi'n gyfnod gallu anwybyddu hyfforddwyr dibrofiad. Ie, mae hwnna'n arwydd I... Ie, arwydd I giro Brock. Ie, so... Mae hwn yn esiampl o mae fe'n gorfodi chi wneud beth chi angen wneud. O, Discord. Gweld y llun. O, nice. Hwna'n neis iawn. O, fi'n teimlo dylen ni rannu hwnna gyda... Na, chi'n gallu gweld y dydd Iau mewn person, so mae hwnna yn edrych yn neis iawn. Na I rannu fe gyda Stephen. Ond I chi, bydd rhaid I chi gwylio'r stream dydd Iau gweld un o wain. Copy message link. A Stephen. Stephen. Ble ti bai? A dyma ti. Right. Ti'n gallu clicio ar hwnna? Neges. Ym I weld beth yw o. Cool. Popeth y crash. Okay. So... Nath I just cerdded dros y thing yna. Right, tactegau fan hyn. Mae fe'n mynd I ddweud, os oes gyda chi Pokemon sydd yn... Mae dŵr sy'n gryf yn erbyn... Dŵr, gwair, deiar. So, o ran restri, ble ni'n mynd I roi... Beth ni'n mynd I roi cyntaf. Wel, cofio, cael gwared o gracwn. Dyna beth o'n i'n mynd I wneud. Os ni'n just hyfforddi cwpl o rhain. Ie, so ni quite yn barod fi ddim yn credu, just yn y gwair yna. Falle nawn ni ffeindio Pikachu. Mae Brock ti ar lefel 15. Ydy. So, lamb to a slaughter fe. So ni... Pawb I lefel 10 o leia. Okay, fine. So ni'n mynd draw i'r cyrifiadur. PSA. Cael gwared. Deposit. So Gracwn. Ni'n mynd nôl i'r glaswellt, trio ffeindio Pikachu.
Bydd y gêm yma yn wahanol iawn os ni'n llwyddo i ffeindio Pikachu mor gynnar yn y gêm. Yeah. Fi'n credu just yn y coedwig ddo, sa'i wedi gweld Pikachu yn y gwair yna. Mae'n eitha... Ydi. Mae'n anghyffred. Okay, so beth ni'n mynd i roi gyda i lefel o fyny? Lindwt. A Weedle. Okay, Weedle. Wel, os ti'n gweld faint o brofiad sydd ar ôl... Na, Skiffy, achos maen nhw'n gryf iawn yn erbyn Weedles a thing. Ond nid yn erbyn Brock. Ie, o'n i jyst yn trio ffeindio Pikachu, really, ydyn ni? Wel, mae Trydan yn curo... Ie, ond nawn ni swapio wedyn, unwaith, os ni'n ffeindio fe. O na, sut fi'n mynd nôl? O, diolch beth. Okay. Zero. Weedle. Gust. Come on. Ie, diolch Owain am danfon y llun yna. Mae e'n edrych yn neis iawn, rhaid dweud. Ond fi eisiau... Nawn ni ddim dangos e nawr, nawn ni dangos y dydd Iau cyn y stream A Way Out. Ah, come on, Skiffy! Amdani. Chwythiad. Gust. Chwythiad. Mae dyn ni Caterpie yn barod. Lindwt yw Caterpie. Lindwt, wedyn Metapod, wedyn Pillifree. Hei, Odin. Diolch am gwylio'r stream. Mae Odin yn neud tynnu lluniau o pethau really cool fel mae fe'n neud dyluniad ar hyn o bryd o fe TT motocross neu fel bike modder. So yeah, mae hwnna'n really cool. So os chi'n cael cyfle a chi eisiau chwilio amdano fe yn ar Twitch, Odin Art yw e. So yeah. Cool. Wyt ti'n tease go iawn da clustog yma? Yeah, sorry Jacob. Fi methu neud. Does dim byd... Mae fe jyst yn clustog neis. Bydd rhaid i chi gwylio'r stream dydd Iau i ffeindio allan. Such a tease. Right, na i swapio am y Skithy am Scathy. Beth am just cadw un. Snimation. Yeah, hwnna'n wir. Cocoon yn gwastraff amser. Yeah, point teg. Na i swapio nôl. Superbike. Oh, cool. Yeah, dyna fe. Swapio nôl i Skithy. Be ti'n peintio nawr te, Odin? Nawr ti wedi gorffen y beic, neu ti just dyna yw kind of thing ti yw wneud beicio modder specifically achos... Yeah. Cool. Mae'n mynd i bod mater o faint o gusts sydd â fi. Paratoi llun nesaf ar fyny commission ar gyfer Range Rover. Oh, awesome. Okay, cool. Na i trio popio draw i'r stream nesaf.
So wythnos yma, mae'r amserlen yn edrych fel fori, dydd Mercher, bydd ni'n neud awr retro 1 tan 2. Dydd Iau, wedyn bydd ddim awr retro 1 tan 2, ond bydd na sesiwn yn y nos yn chwarae A Way Out. Wedyn di Gwener nôl i awr retro Pokemon Coch, ond yn ystod yr awr yna bydd ni'n siarad gyda Stephen Rule sydd wedi cyfieithu'r gêm Pokemon Coch am just cael chat â fe. Mae'n person sydd yn neud loads o pethau diddorol gyda hyrwyddo Gymraeg a neud just helpu ddysgwyr yn enwedig. So yeah, gobeithio chi'n gallu ymuno gyda hwnna. A wedyn di Sadwrn, bydd yna stream marathon lle byddwn ni'n chwarae holl gemau Cymraeg gyda fersiynau Cymraeg trwy'r dydd. Bydd hwnna'n cynnwys Pokemon Coch. A bydd hwnna 10 tan 10, so mae'n mynd i bod yn diwrnod. Na, os dim lot ar ôl Ciaran, falle. Os ti'n gallu meddwl am gêm arall i lle, os ni'n gorffen e mewn 5 munud, falle gallwn ni meddwl am chwarae gêm arall yn ogystal. Beth oedd y gêm ffynnu na gyda'r... O'n i gyd yn chwarae Humans Fall Flat? Beth am hwnna? Bydd hwnna'n eitha ffyn. Hwyl i chwarae. Achos mae rhaid chi gweithio gyda gilydd a mae fe'n random. Mae jyst yn ffynnu gweld cymeriadau nhw'n cwmpo a marw mewn ffyrdd gwahanol. Felly, na i gweld beth mae Owain eisiau, falle bydd crew ni eisiau ymuno gyda'r stream yna. Di Sul wedyn, os oes unrhyw egni ar ôl y stream marathon, falle na ni mynd i wneud GTA 5 stream cymunedol, so mae unrhyw un yn gallu ymuno mewn, just gael i gwybod cyn, peidiwch yn neud fel naeth y cwbl o person, just ymuno yn y chat ar Discord, a o'n i ddim yn gwybod nhw, jyst yn dweud pethau stupid a mynd allan, ond mae wastad pobl sydd eisiau gwneud pethau fel na sy'n ffain. Ond, so GTA 5 wedyn, nos Sul. So, gael ni gwybod, os chi eisiau chwarae gyda ni a wneud fel missions a heists a pethau, gael ni gwybod cyn, felly ni'n gallu sorto mas y Discord a bod chi yn y gêm. So dyna, mae'n wythnos eitha prysur wythnos yma. Nes i llwyddo i dal fyny ar lot o waith cyfieithu wythnos diwetha, so ges i bach o break wythnos diwetha, ond ni nôl ar track fel maen nhw'n dweud, a ni'n gallu cario ymlaen gyda streams gyson. Fi'n gwybod. Josh, ti angen cael PC, man. Dwi ddim yn cross-platform yn anffodus, so... Bydde ti'n meddwl dyna'r un o'r gemau, bydde nhw'n llwyddo i gael cross-platform, ond son nhw wedi llwyddo. Ond bydd e'n gret i gael ti yn y chat o popeth. Gret, Josh. Unrhyw, oedd Ciaran yn rhan o'r noson cymunedol yna. Gyda GTA 5. Rhaid dweud, oedd wneud y heists yn cyffroes iawn. O'n i wedi dechrau heist a wedyn o rhaid fi mynd, ond oedd beth o'n i wedi chwarae lot o hwyl. Stephen, mae rhaid ni gael webcam i ti. Na, fi jyst yn dweud, achos bydd e'n gret i cael ti fod yn ar fel fideo ar y streams. Bydd rhaid i mi wisgo dillad. Okay. Dyn ni ddim wedi cofio taw nudis o ti, Stephen. Nudis cas newydd. Shwmai, Captain Bubble Boy.
Mae stream yn mynd yn dda. Mae gyda ni headline newydd. Mae gyda ni mwg. A mae clustog hefyd. So dydd Iau bydd ni'n dangos off y clustog ar stream achos mae Owain gyda fe ochr fe. So pam ni'n neud y stream A Way Out. O'r siop merch. O'r siop merch sy'n popio fyny yn cornel weithiau. Siop merch. Na, merch. A siop nwyddau yw e. Ond ni'n trio bod yn cyfeillgar i ddysgwyr a roi y geiriau Saesneg hefyd. Felly maen nhw'n dysgu, ond mae'n ffynnu. Merch yn popio fyny pob. Beth yw e? Fel chwarter awr neu rhywbeth. Tro nesaf, os chi'n gweld e, jyst gweidda a na i edrych i weld e, achos... Mae nerf just hwnna. Odyn yn gofyn pa mae rhaid i chi wisgo. Nid fath na o stream. Falle bydd viewers, nifer o wylwyr yn mynd i fyny. Os mae Stephen yn na. Os chi eisiau gweld... Stephen, na joc. Pleidleisiwch nawr. Oh gosh. Fi'n credu mae yna rhyw guidelines gyda Twitch, yn does? Noeth ond am y credu mae lot o menywod ar Twitch. Ddim pob thing, ond ti'n gallu gweld, mae yna bobl ar Twitch. Mae rai sy'n ffantastig sydd ddim, ond fi'n sôn am just falle canran isel o merched sy'n amlwg yn gwerthu ei rhywiol, ddim literally gwerthu rhywioldeb, ond maen nhw'n gwerthu'r ffaith hynny yn ei streams nhw, a so nhw'n really neud unrhyw beth diddorol. Nhw just yn... Yeah. Siop merch. Diolch. Da iawn o dyn. Just, a gyfer llygaid fi ddo, bu well dy fi ddim weld Stephen. Noeth lymyn. Achos y peth yw, mae'n digon anodd i fi ganolbwyntio, trio chwarae gêm a sgwrsio. Mae fe'n techneg eitha newydd, fi'n dysgu'r sgil yma. Meddylia os bydd Stephen ar Skype yn noeth, byddwn ni ddim yn gallu canolbwyntio o gwbl. Byddai... Fych wedi. Sorry Stephen, ddim yn bersonol, mae just... Mae hwn yn gyfieithiad Cymraeg o Pokemon Coch Captain Bubble Boy. Just chatting, ti'n iawn. Mae lot o... so mae hwn yn cyfieithiad Cymraeg. A dydd Gwener, bydd na cwestiwn ac ateb gyda'r personaeth cyfieithu fe. Felly, ni'n mynd i bod yn neud yn dyddiol 1 tan 2 ar wahân i dydd Iau. A wedyn dydd Gwener, byddwn ni'n neud Q&A. Bydd rhaid fi checo bod yr... falle, fi ddim yn gwybod os ti'n mynd i gallu neud hwn, ond mae plug-in Skype fi'n chwarae fyny, a fi jyst yn wyndro ar gyfer y Q&A yna, byddwn ni'n gallu neud e trwy ti ar Skype. Os na, dim ots, falle bydd e just matter o neud audio gyda fe, ond bydd e'n grêt i gael gweld e. Mae Owen wedi dweud, mae just chatting ordered gan lowest views and adventure. Mae fe'n fel thema, fel profile, so os chi'n chwilio am pethau yn Twitch, gallech chi pigo fel game specific, neu gallech ti mynd ar bit lle mae just yn dweud just chatting. Well. Dwi'n mynd i wneud hynny right now. Just do well. Fi'n credu dyna'r categori lle maen nhw'n trio gwerthu dŵr bath a pethau. Oedd hwnna'n amser... Can't point i yfed dŵr bath. Wel, fi'n hapus i cymryd... O'r mug. Lowest view. Yn y gweithio. Mae'n dweud... Odin wedi dweud, mae lot o nhw... Nhw'n clywed am Twitch ac mond yn clywed cyn lled mae'r genod eraill mae'n neud i cael dilynwyr a arian. A ffordd algorithm Twitch yn gweithio, maen nhw byth yn gweld bed streams gennau yn bodoli ar Twitch. Dim yn noeth, mae'n cael clustog. Sorry. Sorry, maen nhw doi sgwrs gwahanol gennau yn bodoli ar Twitch.
So Jacob yn dweud, dim yn noeth, mae'n cael clustog yn chwarae fel boxers na gweud Stephen. O, mae Owain sydd gyda'r clustog, ond falle gallen nhw benthyg e. Mae da Stephen fwy o memorabilia Pokemon na gen rhywbeth arall. Ie. Beth oedd y cymeriad na o'n i'n cael i fel dawnsio, fel un o'r Ludicolo. Felly gael teg ar Ludicolo. Oh gosh. Dwi di hombrero o'r enw Cymraeg. Fel, ti'n deall Sbaeneg yn oed? Fel ombre a sombrero. Pikachu! Yes! Ti o'r beth? O, mae mor dew. Yes! Oedd e'n werth aros. Mae werth gen i. Yeah! Come on! Come on! Master Ball. Yay! Pikachu. Surely ni ddim yn cyfieithu Pikachu. Na, bydd e'n just yn spoilio popeth. Na. Pikachu. Pikachu'n swnio'n horrible. Oh. Oh, cool. Ond, mae Brock, mae Electric ddim yn neud unrhyw beth yn erbyn Carreg. Deiar, sorry. Ond mae Onyx, mae Brock yn defnyddio Carreg a Oh. Okay. With Onyx. Mae mab fi, aeth mab fi sy'n 6 i build a bear a naeth e cael un wedi creu a chi'n clicio i pawen a mae fe'n neud yr holl synnau a mae'r synnau ti'n gwybod weithiau ti'n gallu gael teganau a sofer cymeriad greiddio, sofer'n swnio'n iawn ond mae'r un yma'n swnio'n wych so mae fe'n cysgu gyda Pikachu yn y gwely a weithiau chi ar y mae fe'n rolio drosodd a ti'n clywed Pika, Pika! Ti'n fel, what the hell? Beth affach yw'r sŵn yna? Yeah. Ond mae fe'n cool. Wel, ti'n cofio degawd yn ôl gyda'r Furbies. A roedd nhw'n redeg mas o batteries. Oh yeah. Mae unrhyw tegan yn neud y sŵn yna. Mae e'n creepy as... Y thing yw, mae dyn ni fel box teganau un pren eitha mawr. A weithiau, mae fel bwtwm mae yn cael ei gwasgu heb unrhyw help a gyda'r sŵn hynna o'r batteries yn rhedeg at mae mor creepy achos ti fyna ar ben dy hunan ac mae fel Toy Story X neu rhywbeth y syniad na bod I suppose un o'r ffilms scary fel na oedd cofio Small Soldiers. Oh my gosh, yeah. Nhw'n proper fel scary fel y tîm y fyddin drwg. Ie, dwi'n cofio nhw. Mae llygaid mawr gan mab arall fi, a mae fe'n 2, a literally, fi ddim yn gwybod os mae'n gwael i ddweud, ond fi'n credu, oedd e'n pam llai nawr na o blaen, ond oedd y cyfnod lle oedd e'n edrych yn union fel Gizmo, achos mae gyda fe llygaid mor fawr, a siarp fe, yeah. O'n i eisiau prynu'r tegan Gizmo a roi e ochr wrth ochr achos it's just yn funny. Fi ddim fel arfer yn cymharu plant fi gyda gremlins ond yn y sefyllfa yma oedd e'n addas. Oh. So, ni'n mynd i just mynd amdani. Dim ond Hedasaur sy'n 9 ond dim ond 2 Pokemon sydd gyda nhw so... So os ti'n cael gwared o un o'r Scathy neu Skiffy? Iawn. Beth af... Bydd yn well just esblygu Weedle erbyn... Os mae'n cael un lefel ar ôl. Ond cofio mae Carreg yn curo pryfyn. Just eisiau gweld lle ydyn ni, achos falle gallwn ni curo'r boi cynta, ty beth. Achos dim ond lefel 8 oedd thing fe. Ond beth ni'n dechrau gyda, dyna'r cwestiwn.
Pikachu? Na. Deiar... No, Weedle. Weedle. I Wenwyno e. Yeah. Os posib. So safiad cyn mynd Oh, mewn. rookie. Garganites, small Cofio soldiers, mae'n yeah. delay. Mae fe'n deall le ni'n dweud. O, nhw'n creepy, o no. A roedd y rai arall fel pobl brodorol, o no. Fel Indians. Wyt ti'n bell iawn wedi wrth broc. Diglat. So the O ie, 11. twrch diar. O, deiar yw diglet. Dim yn effeithiol iawn. Be ni'n mynd i mynd am ddeiar then? Wel, bydd deiar ddim yn effeithio sgithi o gwbl. Na. As mae hyn. Ie. Mae'n immune. So gust. Mae'n syniad da. O. Mae Scratch yn neud lot o. Mae deiar yn curo trydan, felly nid Pikachu. Just mynd sydd O na, pam nes i wneud hwnna? Dwywaith. Hwnna'n silly. Pob hwyl, Jacob. Ie, byddwn ni'n... Hello. O, nid sgaffi. Nawr. Ond mae potion dy fi, so na I just defnyddio'r potion. Credu dyna yw'r trick fan hyn, yw achos ti gyda'r hadyn yna. Gallwn ni just roi hwnna ar dechrau, wedyn symud i'r gweddill, a wedyn mynd nôl i head y sword. Ie. Neu just cymryd e mas nawr. Yeah, right. Yeah. Weedle wedi... Okay, nawr ni'n edrych bach yn well. Sandshrew. Sy'n rhywbeth dy fi? Scathy falle i ddechrau? Ie. Hey, mae rhaid defnyddio'r hadyn gyntaf, a wedyn swapio fi'n credu. Oh gosh. Ydy Sandshrew, mae Pikachu yn gallu brifo feddw wedi e? Na, mae Sandshrew yn deiar. Dwi'n meddwl bod na nid o ran a Pokemon arall ar gael i'w chwith o'r pentre yma. Ie, mae hynny wir, ond bydd Sean yn dod lawr. Oh, ie. Ceisio... Weedle. Mae deiar yn curo Gwenwyn, felly bydd Tywoden, sef Sandshrew, gallu brifo Weedle. Mae hwn yn just amser desperate, ond peth yw, ni just eisiau pobl i just cymryd tipyn bach, achos yr hadyn yna yw'r unig thing sydd yn neud unrhyw gwahaniaeth. String shot, so mae fe'n colli ei cywirseb. Oh, god. Cyflymder. O, Sand Attack yw, cywirdeb. O, mae'r merch wedi topio fyny. Chop no guy. Oh god. Oh, methodd. Yeah. Cwpl o rhain fi'n credu y Sand Attacks.
Dyw e ddim yn gweithio o gwbl ond dyw e Thundershock. Stephen? Mae Thundershock ddim yn mynd i gweithio o gwbl ond dyw e. Ddim yn effeithio. Ond mae fe dal yn gweithio ddo. Ddim effaith o gwbl. Nôl i Weedle. Growl. Ie, fi'n gwybod. Mae Odin wedi dweud bydd rhaid i chi wneud rhywbeth mawr i roster chi i gallu curo Brock. Ie. A le fydd yn helpu Pokemon nesaf. String shot of it. Yn ymwneud bod yn agos. Os ni'n gallu curo'r boi yma, o leia bydd nhw'n gryfach ar gyfer ffeindio un arall. Allai'n mynd am y nid o ran yna, syniad da, diolch Odin. Ie, ble mae hedd, so ni'n cadw fe ar gyfer y shot ola. Oh wow. Yeah! Come on. Ww! Esblygiad. Falle ar esblygiad yma, dyna lle ni'n gorffen heddiw, a byddwn ni nôl fori i guro Brock. Ti'n gallu cael y tax tan trwy ddigon isel fel bod yn head on ennill trwy Battle of Attrition. Ie, ni wedi. Oh yes. So, nawn ni... gynta ddo, fi eisiau gwella Pokemon i gyd, a falle cymryd... pwy ni'n mynd i cael gwared o? Un o'r scathy fe? Oh damn, ddim yn y Pokemon, so ni eisiau neud hwnna. Ond cofio, mae Gracoon yn esblygu ar lefel 10, felly bydd yn werth esblygu Gracoon a Metapod. Just am mwyn cael un cryf i ddechrau. Neu rhywbeth. Un munud, wnaethon ni cael esblygiad, ond nes i ddim ail-enwi. Do! Ie, cofio, ni methu newid y... ti di dweud, sorry. So, pwy ni'n mynd i cael gwared o then? Un o'r Scathy. Skithy? Neu falle just cadw nhw ar y tîm. Na, achos bydd e'n nice i gael nid o ran syth mewn, so ni ddim yn gwastraffu amser. Ond cofio, os ti'n mynd lawr na, wedyn bydd Sean yn... Oh, Sean. Mosod ar ni. O, cael Rattata then? Dwi'n credu... O, Rattata yn gryfach na gael doi. Okay. Mae Mwngrak Mankey lawr na hefyd. A bydd ymladd yn curo carreg. Mae Odin ti dweud am ffait yn erbyn Brock, mae Pikachu yn neud dim i ti heb law 1 i 2 Growl yn erbyn Onix. Funny i ti, ie, ti'n iawn. Mae pon am pwynt teg. Mae just rhyw weird... ffefryn, achos fe oedd fel prif gymeriad y game, really. So ni'n mynd i gael lefo yna am heddiw.
heddiw wnaethon ni cael Rattata, Pikachu, a beth arall wnaethon ni dal? Skiffy. So, gobeithio chi'n gallu ymuno ni yr un amser fori, 1 tan 2. Ni wedi mynd dros o tipyn bach heddiw a bach o broblemau technegol, ond dyna sy'n digwydd weithiau. So, gweld chi fori. Diolch am ymuno yn y stream, a nawn ni weld chi fori i barhau. A beth ni wedi rhoi y Sean? Sean yw ein gelyn yn y gêm yma, so ni'n mynd i brwydro Sean. Falle ffeindio Nidoran neu Mankey a mynd nôl i brwydro Brock fori. So, dyna'r targed. Os ni'n anghofio bod dyna be ni'n neud, gael atgoffa ni fori. Okay? So, pob hwyl, nawn ni weld chi fori. Dweud hwyl fawr, Stephen. Hwyl fawr pawb. Hwyl fawr ffrindiau.